Ayi yabo le ndlela mina ngiyacakeka manje. Kuthi kambe lokuba cute kuyakhula ngaleminyaka. Yabona nyalo ayi sengiyanithonza. Ngihlale ngiva bathi yilwatobho kodwa ngathi kangisalwi sengiyimpi ke nyalo sengiyabulala. Ngiyasocoya. Smolisi buthi yangibukisa na. Ngiyashelela njengerabha uve. Simolisi Oh. buthi uyangibukisa awungibuke Simolisi uyangibona. Ngiyakubona. Nabathi yilwatobho bangisalwi mina sengibehlula bonke uyabona. Ah ah gogo mosifilter lena gogo. Hayi umona Simolisi Wena nje ngiyalwa. uma kuvicela ulwimi ngavela emadlebe la celeni. Uyabona ukuthi ngiyancinca Simolisi. Ekakhulu shem gogo. Kodwa ke ngifuna abantu But athi mina ngikwati live bantu bakwati la. Mina ngikwati. Abantu batangibona mina mhla ka 5 December eSimolisi. Ogogo kule show yasemjejane. Emjejane. My Angel Country Lodge. Gogo nami ndame ngikhona shem gogo wami. Siyabe kubonakala umuntu lo cute ke Simolisi. 150 rands lithikithi shem gogo. Ngidaba ngikhona nawe udaba khona masigogo. Nasilwane udaba khona. Namhlonishwa entertainment naMateo Boza nangcozi yebo. Please buy your ticket today. Let's meet there on the Nitobona 5th. umuntu lo cute ke bantu abamine My kulamala. Angel Country Lodge Emjejana Hector Spruit. Asibakhothe shem gogo. Longeti siyam.